Ekdin bura baba khan purana laga movie laga khisa koa baji bohi thakishe. To moi bi tai di jabole mon jaishe. To tai khan logote jaishe. Aru tai khan laga khisa tu huni boishe. Hoile tai khan tu Sholay laga movie khisa bishi mari thakishe. To moi tu bohi huni thakishe. Hoile bi bura baba pra moi ke koishe, "Apni ki laga movie interest ase?" koishe. Moi tu, "Nai, sai tu sai. Hoile bi sob tu ini bhal ase, bhal lage," koishe moi. Hoile tai khan pra koishe, "Etu ase na?" koishe. "Oi, moi tu etu ase. Sob tu bhale ase," ena koishe. Hoile moi koishe bura ekjon ke, "To tui tu Sholay la movie tu ki bhal dikhi kena mon choishe na? Kineka buji kena, ki laga te, ki laga type te jani kena mon choishe aru bhal lagishe? Etu koi dikhabo paribo?" koishele. Ekta bura pra koishe, "Moi tu Hema Malini tu rum MC laga bottle sisa laga tu mihin kuri di kena tate dance kuribole dishe ko. Tate pra bishi morom lagishe. Mota khan ke morom nai koishe koile, tate tu kina jai kena dance kuribo pare. Hoile mota logo bishi morom hua nimite hi dance kuribo parishe. Tate pra morom lagishe," koishe. To thik ase. To gana tu ki laga gana kuri thakishe koishe. To tai la mota ke save kuribole nimite dance kura la gana tu kuri dikhaishe tahan. To kina kurishe koishe. Gana tu ena ase koi kena kuri dikhaishe. Hey, chop, chop, chopi, moi na chubi, moi na chubi, moi na chubi. Hey, chop, chop, hi chop, moi na chubi, moi na chubi. Enika gana tu kuri dikhaishe dei.